Sláturfélagið Örlygur, þetta eru þættir og sögu lítils samvinnufélags vestur á Fjörðum. Ég er sjálfur fættur og uppalinn þar og þetta félag starfaði með nokkrum blóma meðan ég var að alast upp í sveitinni. Ég komst yfir fundagerðir fyrir nokkrum árum og ætlaði lengi að koma þessu í einhvern þátt og úr þessu varð heil bók upp á 150 síður. Það sem segir frá starfsemi félagsins frá upphafi til enda, frá árunum 1930 cirka til 1983. Þetta er bland af sögulega efni upp úr fundagerðum og eftir öðrum heimildum sem ég hef aflað mér. Bókin sjálf er gefin út í takmörkuðu upplagi, hún verður ekki seld í búðum, heldur beint til einstaklinga þar sem að ég held að markhópurinn sé tiltölulega fámennur sem að hefur áhugað fyrir slíku efni. Takk. Við erum stödd þar sem Íslandi teygir sig lengst í vestur. Það fækkar í sveitum og atvinnubylting breytir högum fólks. Þeir sem áður stunduðu að miklu leiti sjálfsþurftarbúskap til sjós og lands urðu nú að fylgja straumnum enda bauði nýji tímin upp á lífsgæði og afkomu sem ekki hafði áður þekkst. Tækifærin voru í þéttbýli, dreifbýli átti undir högg að sækja. En nokkrir sátu sem fastast og þó sjósókn væri liðin tíð var landið gjöfult og verkmenning í betra lagi. Markmiðið var að skila arfi kynslóðana til þeirrar næstu í betra ástandi en hann var þegar við var tekið. Sláturfélagið Örlygur var eitt af þeim tækjum sem stofnað var til svo að lífið í dreifbýlinu gæti orðið bærilegra. Þangað beindu menn viðskiptum sínum í bæði við sölu afurða og innkaup nauðsynja vöru. Slík félagsstofnun var nauðsynleg hagræðing til að tryggja byggð á þessum slóðum sem nefna má út kjálka. Allnokkuð er síðan samband íslenskra samvinnufélaga lagði niður starfsemi sína og ennþá hefur engin sagfræðingur lagt í þá vinnu að gera grein fyrir sögu þessara öflugu samtaka sem á tímabili settu mark sitt á allt atvinnulíf utan höfuðborgarsvæðisins en urðu undir lokin að sjálfstæðu viðskiptalegu skrímsli sem varð sjálfu sér að fjörtjóni svo vitnaði sér beint til orða Valdimars Össurssonar í ágætum kafla í bókinni. Ég ætla að grípa hér niður í einmitt frásögn Valdimars þessa sem var síðasti kaupfélagsstjórinn og hvernig hann lýsti hérna vinnunni sinni þarna. Hér kemur lifandi lýsing af í kafla sem heitir Músahernaðurinn. Þó annars heimsverur hafi lítt gert vart við sig í gjögraverslun á mínum árum var annars slæðingur öllu ásæknara en það var blessuð hagamúsin. Reyndar hallast ég að því að þær hafi tæpast verið að þessum heimi því engu var líkara en það gengju gegnum alla veggi. Umhverfið á gjögrum er kjörlendi músa því auk fjörunar hafði hún nóg að bíta og brenna af slátur úrgangi sem henta var þar í klettagjótu, auk fóðurbætis og annars sem hraut af bíl við flutninga. Þegar kólnaði í tíð sótti þessi her í hlýjuna í gjögrabúð og settist þar að í vörubirðum eða inn á milli tilja. Stöðugar músaveiðar með gildruhernaði, fjalaköttum, vassfötum og útkasti virtust lítil skörð höggvistofnin. Vandamálið var meira og minna viðvarandi þegar ég kom fyrst að gjögraverslun og það stóð enn þegar verslunin flutti. Láguð þá allmörg hundruð músa í valnum að samanlögðu. Mísnar voru auðvitað skaðvaldur í allri vöru, jafnt matvöru sem vefnaða vöru. Gráðugasta voru þær þó í handsápu og reyktópak. Stundum kom það fyrir að ég sótti karton af sígarettum inn á lager og það var með einu litlu gati í horni en allir pakkar tómir í því. Virtist músin hafa það lag að fara inn í hornið og éta sig fyrst eftir annarri pakkaröðinni en síðan hinni og fara svo út sama hornið aftur. Hún virtist vera nikótín fíkill því einhvern tíma náði ég einni sígarettumús með því að egna gildru með tópaki. Hrísgrjón bar hún í búsitt milli þylja. Einhverju sinni reyfi ég þylju af innvegg og þá rundu þar út haugar af hrísgrjónum, umbúða hjastri og jú, sígarettu fyllti. Músin var leiðinlega í kveitinu meðan það var enn í sekkjum. Henni virtist mikið í mun að gata sem flesta poka og var nokkuð starf að sauma fyrir þá sem virtist ósnertir öðru leiti.
Var ekki óalgengt er ég sat við slíkan saumaskap í róliheitum að mús kom trýtlandi upp á opinn poka sem stóð rétt hjá, settist þar upp á afturlappirnar og skóplaði hveitinu upp í sig með framfótunum. Og svo ætla ég að segja hérna stutta lýsingu af kaupfélagsstjóranum sem var næst á undan Valdimar samskiptum við hann. Jónsi lagði mikið upp úr mat. Hann var nýtinn upp á gamla mótan og hefði fallið vel að hugmyndum samtímans að draga úr matarsóun. Ef niðursuðu dósir í gjögrabúð urðu óléttar eða ef dökkur litur ellinar færðist yfir eplin og gráfíkjur fór að standa undir nafni, þá var Jónsi alltaf til í að aðgæta það aðeins betur. Það mætti nú alveg vinna dulítið að þessu og ekki varð honum meint af. Stundum bauð hann til matar eftir törn í bókhaldinu, oft var þá borið fram vel reykt hangikjett og með því var ananaskurl og gjarnan æðaregg en hann átti eitt stærsta æðarvarpi í hreppnum. Kjeti var sneitt niður með fornfálegri brettu sem bar nafnið Sultu hnífurinn Davíðs. Það nafn notaði Jónsi reyndar fleiri hnífa. Gleymt hef ég sögunni sem hann sagði mér nafngiftina en man að hún tengdist Davíð sem bjó á Kóngsengjum forðum. Guðmundur Jón Hákonarsson var einn af þeim litríku hreppsbúum sem settu svip á Rauðarsands hrepp á síðari hluta 20. aldar og gott dæmi þá mörgu sem lögðust á eitt til að áframætti verða þar sterk félagsheild og mannvænt samfélag.